Jora news night tonai jotolu progno lamsogo Agartala ni kothomani bisingtui agnorokno Jora news ni bwkhakti phudukna thangui tongo. Tabo bwskang chong mare belaini important bwskang chong mare 2023 election assembly obo belaino urumuru hayakaba lukurokni thane belaino kaisa important issue ngui tabuk bwskango lukurokni thani phai sokpaikha 2023 election hayakaba assembly obo sini ancholik pate hayakaba edisi amsaino karibo Tipra Motha ni belaino factor kotor general area bahaino nukjagai phaikya orono bisingo chongmari ni bagai candidate nomination dinani koiplai ni last date ngkha 31 31 tarik ne January jora tabuk Tipra Motha ni bisingo kebang mano sabo candidate manai bwskango chongmaru sabo basnai lukorokni bakai songjak ngoi MLA hakaba bwskango tumungno state government form khaigangka minister manani asabo omai khalaini kabangma lukorok imang nuglai tongkha leader rokni bisingo Tipra Motha ni bisingo kaisa belaino factor hakaba general area ni bisingo Matabari constituency ni lukorok hakaba ajangne leader rokni sabo candidate ngai sabo bubagra songnai brokno candidate ni bagai omahaino kok kasalai phaikya waire wai rasbario bubagra phaiprogo bo malai laikha sabono candidate dinai sabo manai omai khlaino list ajagani ingya hambano 7 jona hekaba 5 jona omai khlai list ko gitongkha aron bisingo manthoktok hekaba candidate ungthoktok thinango Matabari constituency ni assembly ni MLA ngai nukjagai phano mano prakash chisim haikaba tai kaisa sabiram reang hnei khoroknwi ni mung kasai phaikanoro screen o bunu khona brongni mangpili brok thinango Matabari ni khoroknwi bisingo bubagra sabno khapurno haikaba Matabari amsani lukurok khoroknwi ni bisingo sabono candidate chongno omahaino kok kothoma haikaba huija kothoma ni bisingo jorani news o kasai phaikya prakash by sabiram reang brokun bisingo thinango Tipra Motha ni ngai general kaisa strong sido basawi brok ni bisingo sabo candidate no haikaba Tipra Motha ni candidate ungoi bataino obo belaino lukrong kalisin Tani chobani bagi tansa ke khoroknwi haidi bwskango himlaina lamani bushuno nori thangnai bwskango tokshawi tansani aprino songdu yachagi